fidélité monte jusqu'aux nuages. Ta justice dépasse les plus hautes montagnes, tes décisions sont profondes comme la mer. Seigneur, tu sauves les hommes et les bêtes. Ton amour, mon Dieu, est vraiment précieux. Les humains s'abritent à l'ombre de tes ailes. Dans ta maison, tu leur donnes une nourriture abondante. Tu les fais boire au fleuve de ta bonté. La source de la vie est en toi. À ta lumière, nous voyons la lumière. Garde ton amour à ceux qui te connaissent et ta fidélité à ceux qui ont le cœur pur. Que l'orgueilleux n'entre pas chez moi, que les gens mauvais ne me jettent pas dehors. Voilà qu'ils tombent, ceux qui font du mal. Ils sont renversés, ils ne peuvent plus se mettre debout. Conseil pour se conduire avec sagesse et aimer Dieu. De David. Ne te mets pas en colère contre les gens mauvais. Ne sois pas jaloux des gens malhonnêtes. Oui, ils sécheront aussi vite que l'herbe. Comme les feuilles vertes, ils se faneront. Mets ta confiance dans le Seigneur. Fais ce qui est bien. Alors tu resteras dans le pays en toute sécurité. Trouve ta joie dans le Seigneur. Il te donnera ce que ton cœur désire. Confie ta vie au Seigneur. Aie confiance en lui, et il agira. Il fera paraître ton innocence comme la lumière du matin, et ta juste cause comme le soleil de midi. Reste en silence devant le Seigneur. Attends-le. Ne te mets pas en colère contre celui qui réussit, contre l'homme qui fait de mauvais coups. Laisse la colère. Ne sois pas furieux. Calme-toi, sinon cela va mal finir. Oui, ceux qui font du mal seront supprimés. Mais ceux qui comptent sur le Seigneur posséderont le pays. Encore un peu de temps. Il n'y aura plus d'hommes mauvais. Tu regardes l'endroit où il était, il n'y a plus personne. Mais les gens simples posséderont le pays. Ils goûteront une grande paix. L'homme mauvais prépare de mauvais coups contre celui qui obéit à Dieu. Contre lui, il montre ses dents menaçantes. Mais le Seigneur se moque de l'homme mauvais, car il voit venir le jour où il sera jugé. Les gens mauvais prennent leur lance. Ils préparent leur arc pour faire tomber le malheureux et le pauvre, pour tuer l'homme qui suit le bon chemin. Mais cette lance entrera dans le cœur des gens mauvais, et leurs arcs se briseront. La pauvreté de celui qui obéit à Dieu vaut mieux que la richesse de tous les gens mauvais. Oui, le pouvoir des méchants sera détruit, mais le Seigneur soutient ceux qui lui obéissent. Le Seigneur connaît la vie de ceux qui se conduisent parfaitement. Le pays qu'ils ont reçu en partage leur appartiendra pour toujours. Quand le malheur viendra, ils ne seront pas couverts de honte. Quand la famine sera là, ils mangeront bien. Oui, les gens mauvais vont mourir. Les ennemis du Seigneur disparaîtront comme l'herbe des champs. Ils partiront en fumée, ils partiront. L'homme mauvais emprunte, il ne rend pas. Mais celui qui obéit à Dieu a pitié, il partage. Ceux que le Seigneur bénit posséderont le pays. Ceux qu'il maudit seront supprimés. Quand la vie de quelqu'un plaît au Seigneur, le Seigneur l'aide à marcher avec assurance. S'il perd l'équilibre, il ne tombe pas, car le Seigneur le tient par la main. J'ai été jeune, et maintenant je suis vieux. Mais je n'ai jamais vu quelqu'un qui obéit à Dieu rester sans secours. Je n'ai jamais vu ses enfants mendier leur nourriture. Tous les jours, celui qui obéit à Dieu a pitié et il prête, ses enfants sont pour lui une bénédiction. Évite le mal, fais ce qui est bien, et tu habiteras ce pays pour toujours. Oui, le Seigneur aime ce qui est juste, il n'abandonne pas ses amis fidèles. Il les garde pour toujours, mais les enfants des gens mauvais seront supprimés. Ceux qui obéissent à Dieu posséderont le pays, ils y resteront pour toujours. L'homme qui obéit à Dieu dit ce qui est sage. Sa bouche exprime ce qui est juste. La loi de son Dieu est dans son cœur, il ne risque pas de tomber. Les gens mauvais attendent celui qui obéit à Dieu. Ils cherchent à le faire mourir, mais le Seigneur ne l'abandonne pas entre leurs mains. S'il doit être jugé, il ne le laisse pas condamner. Mets ton espoir dans le Seigneur. Suis son chemin. Il te rendra grand pour que tu possèdes le pays, et tu verras les méchants supprimés. J'ai vu l'homme mauvais devenir très puissant. Il se développait comme les cèdres du Liban. Mais il est parti. Il n'existe plus. Je l'ai cherché. Il a disparu.
Regarde l'homme honnête, vois l'homme au cœur pur. Celui qui aime la paix vivra longtemps. Au contraire, les pécheurs seront détruits tous ensemble, et les enfants des gens mauvais seront supprimés. Le Seigneur sauve ceux qui lui obéissent. Quand un malheur arrive, il les protège avec puissance. Le Seigneur les aide et les délivre. Il les délivre des gens mauvais et il les sauve parce qu'ils s'abritent en lui. Mes fautes dépassent ma tête. Psaume de David, pour que Dieu se souvienne. Seigneur, tu es en colère contre moi, mais ne me condamne pas. Tu en as assez de moi, mais ne me punis pas. Oui, tes flèches m'ont touché, et ta main m'a frappé. À cause de ta colère, tout mon corps est malade. À cause de mon péché, rien n'est bon dans mes os. Oui, mes fautes dépassent ma tête. Elles pèsent sur moi comme une charge trop lourde. Mes plaies remplies de pus sentent mauvais, tout cela à cause de ma bêtise. Je suis abattu et complètement découragé. Je passe mes journées dans la tristesse. Mes reins sont brûlants de fièvre, tout mon corps est malade. Je suis sans force, complètement brisé. Mon cœur souffre et je me plains. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi. Ma plainte n'est pas cachée pour toi. Mon cœur bat violemment, mes forces s'en vont, même la lumière de mes yeux a disparu. Mes amis et mes voisins reculent devant mes plaies, mes parents restent loin de moi. Ceux qui veulent ma mort me tendent des pièges, ceux qui cherchent mon malheur parlent pour me détruire. Toute la journée, ils disent des mensonges contre moi. Moi, comme un sourd, je n'entends pas. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas et qui ne répond rien. Seigneur, je compte sur toi. C'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu. En effet, j'ai dit, quand mon pied glisse, que ces gens-là ne se réjouissent pas, qu'ils ne me méprisent pas. Oui, je suis sur le point de tomber, et je n'arrête pas de souffrir. En effet, je reconnais ma faute. Je suis très inquiet à cause de mon péché. Mes ennemis sont pleins de vie, ils sont puissants. Beaucoup me détestent sans raison. Ils me rendent le mal pour le bien, ils me reprochent de chercher à faire le bien. Seigneur, ne m'abandonne pas. Mon Dieu, ne reste pas loin de moi. Au secours, viens vite, Seigneur, mon Sauveur. Seigneur, la vie est bien courte. Psaume de David, pris dans le livre du chef de chorale, de Yedutun. J'avais dit, je vais faire attention pour ne pas pécher en parole. Je vais garder la bouche fermée tant qu'un homme mauvais sera devant moi. Je suis donc resté muet, silencieux. Je me suis tu, mais je n'ai rien gagné. Ma souffrance a augmenté. Mon cœur était en feu, chaque plainte était comme une brûlure. Alors je me suis mis à parler. Seigneur, apprends-moi le moment où ma vie va finir. Oui, fais-moi connaître le temps qui me reste. Ainsi je saurai combien je suis peu de choses. La largeur d'une main, voilà le temps de ma vie. Devant toi, elle ne dure presque pas. Même si l'homme est bien vivant, il n'est qu'un souffle. Il va et il vient, mais il n'est qu'une ombre. Il se fatigue beaucoup, mais tout part en fumée. Il amasse des richesses, mais qui en profitera? Il n'en sait rien. Maintenant, Seigneur, qu'est-ce que je peux attendre? Je compte sur toi. Délivre-moi de toutes mes fautes. Ne laisse pas les gens stupides m'insulter. Maintenant, je reste muet, je n'ouvre pas la bouche, puisque c'est toi qui agis. Arrête de me frapper, tes coups m'enlèvent toutes mes forces. Pour corriger l'homme, tu punis sa faute. Comme un insecte, tu ronges ce qu'il a de précieux. Oui, tous les humains ne sont qu'un souffle. Écoute ma prière, Seigneur. Ouvre l'oreille à mes cris. Entends mes larmes. Chez toi, je suis un étranger, un passant, comme tous mes ancêtres. Ne me regarde plus. Alors je pourrai sourire avant de m'en aller et de disparaître. Personne n'est comme toi, mon Dieu. Psaume de David, pris dans le livre du